Góðan dag, velkomin í DES. Það að mörgu að taka eins og venjulega og við byrjum eins og venjulega á meistaradeildinni í knattspyrnu. Nú verður ljóst hvaða lið mætast í úrslitum. Það verður þýskur úrslitaleikur í Englandi og eins og sumir hafa rætt að football is coming home og leikurinn fyrir fram 25. maí á Wembley og þar mætast Bayern München og Borussia Dortmund. Það var eins og við spáðum í þættinum í síðustu viku og það var mjög auðséð að sjá hvernig þessi seinni leiki myndu fara. Ekki satt? Jú, þetta var allan tíman öruggt í tilfelli Bayern München og sama skal vera sagt Dortmund. Þeir áttu nú að vera búin að ísa þetta, þannig í seinni hálfleik. Þetta var svolítið tæft í lokin, skal alveg viðurkenna það, en mjög spennandi síðustu 5 mínúturnar í leiknum, en skoruðu náttúrulega annað markið, Real Madrid en það hefði verið mikil vonbrigði ef Real hefði, það hefði náttúrulega verið endurkoma ársins ef þeir hefði náð að stela þessu hana og vinna 3-0 verandi í rauninni 3 mörkum undir þegar 10 mínútur eftir. Já. En það, þú veist, ég held að það vegi ekki þyngra heldur en að sjá þýskan úrslitaleik. Það drauminn hefur ræst. Já. Við fáum að sjá þýskan úrslitaleik í Englandi sem mikil skömm fyrir Englendinga. Þeir verður bara að kyngja því og já, það, þú veist, sá leikur verður náttúrulega bara, það náttúrulega generalpröfa fyrir þann leik á morgun. Mikið rétt. Dortmund, sem verður enda bara eitthvað grín, held ég. Það verður, ég held nú að Dortmund spili nú með svona ágætlega sterkt lið og Bayern líka fyrir utan kannski 4-5 menn eins og sem ferðast ekki með. En ég held að þetta verður nú ekkert einhver svaka slagur svona þeirra milli og hann mun ekkert segja til það hvernig þessi leikur fer. Það er bara spurning að hvernig maður sér úrslitaleikinn. Já, nákvæmlega. Og í ljósi frétta sem ég nú í vikunni, þá veit ég nú ekki hvernig vörnin hjá Dortmund hvernig henni mun reiða af, vegna þess að ég var að heyra all svakalega fréttir hérna úr norðri. Ég hef hvergi lesið þetta í fjölmiðlum, en það er þetta alvarlegt mál, sko, og þetta hljómar það asnalega að þetta gæti alveg verið bull, en þetta kemur frá úr innsta hring atvinnumanna í Þýskalandi. Ég heyri þetta nú bara í fyrradag og sem sagt, sagan er sú að miðvarapar Dortmund, Mats Hummels og Neven Subotic, sagan er svo að fyrir svona 3-4 vikum þá hafi sem sagt konan hans Mats Hummels sofið hjá Neven Subotic, sem er náttúrulega bara landráð ef það segja að kalla það eitthvað, ég veit ekki á þessum tímapunkti á þeirra ferli, ef það satt reynist það var það náttúrulega bara algjörlega fáránlegt. Já, þetta eru aldeilis ákveðna fréttir sem þú ert að færa þarna. Ég er að brjóta fréttirnar, má segja. Já. En þetta er allt óstaðfest að sjálfsögðu. Nákvæmlega. En ég get ekki ímynda mér hvernig, ef þetta er satt, hvernig andinn á skrifstofunni sé eftir þetta hjá þeim. Þeir eru náttúrulega standa hlið við hlið í vörninni. Já. Konan hans Mats er búin að vera, ég er búin að heyra eitthvað, tengt þess að hann hafi eitthvað verið fjarlægur henni og eitthvað svona bull, sko, og ég samt, ég er svona ekki alveg inn á þessa sögu, sko, vegna þess að heiminn er bara það stór, eitthvað svona framhjáhald og þá allt í einu er það, maðurinn sem vinnur með og þetta stór nöfn og undir þessum kringustæðum, þetta er náttúrulega fáránlegt dómgreindarleysi ef að satt reynist. Þannig að ég get ekki ímyndað mér það, að vörnin sé sterkari fyrir vikið.
ef að þetta reynir satt. Það er spurning hvort að sendingin baka þarna daginn hafi átt, að það hafi átt þátt í því. Já. Hvað veit maður? Það er ýmislegt sálrænt sem gerist í svona tilfellum á nefa, en það fyrsta sem ég hugsaði var bara hvort að John Terry væri komin í málið. Já, þetta er þannig mál, sko. Og þetta er samt eiginlega grófara, sko, vegna þess að... Já, nákvæmlega. Já, þetta er tölvöld grófara, þetta er náttúrulega... Það er að tala um þann leikmann í liðinu sem að stendur til næst og sem vinnur hvað nánast með, þannig að ég held að ef þetta er satt, það náttúrulega hefur þetta mjög mikil áhrif innan liðsins, ekki bara fyrir þáttvöldi, fyrir alla aðra, því að náttúrulega eins og við vitum þá þegar svona orðunum að fara á kreik, þá vita þetta allir á nánast engum tíma, þannig að það er spurning hvort að þetta hafi eitthvað neikvæð áhrif á Dortmund, en þeir allavega komist í gegnum þennan leik á móti Madrid. Þannig að þeir komist í gegnum hann og rétt svo og en það er, þú veist, þetta gerist oft í boltanum, sko, það er eða svo að ekki kannski þessi atvik nákvæmlega, en skal ég segja það er talað að hún mun sé að fara til Barcelona eða sérst fari pottið sumar út af þessu, þannig að það get ekki verið þarna áfram saman. Sem ég trú alveg, ég meina þetta er náttúrulega bara, þú veist, þetta er bara svik og ég veit ekki hvað að kalla þetta, en eins og með Thierry Henry þegar hann fór frá Arsenal, þá var partur af ástæðum, þetta er oft persónlegar ástæður. Hann fór að hluta til vegna þess að konan hans fyrirverandi bjó í London, hann vildi bara komast í burtu. Nákvæmlega. Var að vera í eiturlyfjum og eitthvað rugli og eitthvað módel og eitthvað svona vesen. Og hann náttúrulega, þú veist, vildi prófa Barcelona og fer hann fyrir eitthvað klink vegna þess að hann er líka meiðslasæk, þau komist að því herði ég að önnur löppin á hann var styttri en hinn, þess að hann var meiddur í bakinn oft og svo líka vegna þess að hann vildi bara fara úr umhverfinu. Og það er bara huge þáttur oft, ég meina þetta er bara eins og vinnustæðar, þú nennir ekki alltaf að keyra upp á höfða, þú veist, í vinnuna það sem eftir allir. Þú vilt kannski fara, þú veist, líka keyra sæbrautarnir í bæ, sko. Já, það er alveg rétt. Þetta er nefnilega þáttur sem er oft vanmetin í þessu að með leikmenn þegar að vilja fara eða hvað þessi það er, náttúrulega leiðan líður illa, skilur, bara andlega. Burt sér frá því hvernig liðinu gengur, burt sér frá því hvernig þeir standa sér á vellinum. Ef þér líður illa, því við náttúrulega vitum það að það er ekki meira hluti tíman sem þessir menn eru að eyða inn á vellinum eða á æfingum. Það er náttúrulega alveg heill hellingur á tíma sem þeir þurfa að eyða heima hjá sér eða með fjölskyldu eða hvernig sem það er. Og ef þeim líður ekki vel í því umhverfi, þá náttúrulega augljóslega þurfa þeir að fara eitthvað annað og náttúrulega það eins og segir, ef þetta er tilfelli með Hummels að hann er búinn að fá nóg af þessu umhverfi og vill bara fara í burtu, þá náttúrulega eru nánast yfirgnæfandi líkur á því að hann bara fari, hvert sem það svo sem verður. Já, ég meina, þú veist, til að hafa líka það mikið frítíma, ef þetta gengur ekki upp alveg persónulega hann, þá náttúrulega kannski, þú veist, það er betra að skipta umhverfi, vegna þess að þeir eru ekkert í vinnunni allan daginn, sko. Og þeir geta ekkert verið að sökka sér í vinnu til þess að dreifa huganum, þú veist, það er bara æfing og búið, sko. Og svo með Götze líka, ég heyrði það að hann var í hann er bara tvítur. Já. Það spila stólarullu í því að hann vilji fara aftur, sko. Hann alltaf er að reyna að fara þangað sem að hann var alinn upp. Þannig að það getur verið huge ástæða fyrir því, sko. Ekki það sem vilji spila fyrir Pep eða eitthvað þannig, ég er ekki alveg að kaupa það. Vegna þess að, þú veist, það snýst peninga og hvar þú ert og þitt nánast umhverfi, ekki eitthvað, þú veist, hver er þjálfari eða sjúkraþjálfari, ég alveg fráleitar ástæður, það er náttúrulega bara til þess að róa stuðningsmennina. Já. En svona er boltinn, maður, þetta er ekki allt gefið í þessu. Nei, nákvæmlega, en það fyrir náttúrulega betur í úrslitaleikinn sjálfan þegar nær dregur og það verður gaman að sjá hvernig þau mál öll þróast, hvernig þetta verður með Götze, hvort að hann spili leikinn, hann er búinn að vera meiddur, hvort að hann verður orðinn góður og það er margt í kringum úrslitaleikinn sem við getum rætt seinna, en förum yfir í önnur mál, förum til Englands. Já. Og ræðum málefni Jamie Carragher, myndumst á hann í þættinu við daginn, hann tilkynnti að hann væri hættur að hætta knattspyrnuiðkun eftir sísonið og það þótti Liverpool-mönnum hann sárt að heyra hann ætla að hætta en hann ætla búinn að þjóna félaginu vel.
búinn að skora nóg af sjálfsmörkum fyrir félagið á sínum ferli og það hafa tilkynnt núna í vikuna að hann mun taka sér starf sérfræðings hjá Sky sjónvarpsstöðinni í Bretlandi og mun þar sitja við hliðin á Gary Neville og Jamie Redknapp og við höfum nú báðir mikið dálæti af fyrirrennara þessara manna, það Andy Gray, legendi sjálft. Já. Og það Bíddu, rólu. Það er sem sagt karakter í sérfræðings commentating. Já, ég býst nú við að hann verði bara í stúdíónu, þú veist, bara að gefa álit. Ég efast að honum verði hent. Ég efast að fá mikrofón 90 mínútur, sko. Já, ég ætlaði líka að segja það vegna þess að hann óskiljanlegur. Hann óskiljanlegur, það náttúrulega við eftir að koma að því. En þetta svolítið sorglegt, sko, fyrir að Sky sjónvarpsstöðin skulle vera svona downward trend með sérfræðingarnir á sig. Fyrst að ráða Gary Neville sem náttúrulega ennþá bara talsmaður Manchester United. Svo að ráða Jamie Redknapp sem að bullar bara, hann veit ekkert hvað hann að tala sko. Nei, ég reyndar, ég verð að taka upp hanska fyrir Gary Neville vegna þess að hann mér veist hann ágæður. Hann er góður analyst en stundum þá skýnur það í gegn að hann ennþá bara, þú veist, í harði United maður. Já, ok. Sem miður vegna þess að eins og ég segi, hann er frábær, hann er fagmannlegur og hann gerir sína hluti vel. Já, hann er fagmaður, hann mætti á æfingar, hann er atvinnumaður. En og Carragher það líka, en hann er bara svo vitlaus, held ég. Þú veist, ég vil ekki alveg dæma hann crossfestan. Nei. En í fyrsta lagi sko, þá er hann slakur knattspyrnumaður. Hann er náttúrulega góður varnarmaður í að staðsetja sig svona. Já. En og sem sagt með metnað í því og fórna sér. En hann er alveg hrikalega slakur í fótbolta og já. Ég er ekki alveg að kaupa það, þú veist, þá Gary Neville sem kannski ekki snillingur heldur, þá veit hann ýmislegt. Ég get alveg séð fyrir mig Gary Neville í þjálfun, sko. Já, ég veit ekki með Gary Neville er náttúrulega aðstoðarþjálfari enska landsliðsins. Já, fyrirgefðu, hann er náttúrulega þjálfari enska landsliðsins, þessum eru svona lifir. En ángríns, þá sé ekki Carragher fyrir mér, þú veist, að vera að tala mikið atvik sem að gerast fyrir utan teig, þú veist, varnarleikins. Hann getur kannski eitthvað verið að tala um varnarleikin og allt það sko. En hann veit, hann kann ekki fótbolta. Þú veist, ég held hann bara veit ekki neitt knattspyrnu þegar hann komið fram með miðju. En nákvæmlega. Kemur ljós. Og það er einn þáttur. Svo er hinn náttúrulega það að hann kann ekki að tala. Það er verð. Já, það er stærsti þáttur. Já, og ef einhver trúir ekki sem við erum að segja, þá bara segja, farið á YouTube, skrifið Jamie Carragher interview og bara... Já, og veltið fyrir ykkur okkur viðtalið ekki textað. Já, það er nefnilega ekki textað, sko. Nei. Og engin lýsing heldur. Það er alveg með ólíkinu. Það verður alltaf forvitnilegt að sjá hvernig hann spjara sig þarna í sjónvarpinu. Þegar maður, bara daginn eftir hann tilkynnt að vera hættur, þá var þessi orðum komin í gangi að hann mun fara í sjónvarpið, hann joina Sky og maður hugsa bara já, ok. Já. En það verður forvitnilegt að sjá hvernig það þróast. En talandi um Andy Gray, það nú eitt tengt honum sem átti sér stað núna síðustu helgi. Það var það náttúrulega að Gareth Bale var valinn leikmaður ársins í Englandi. Leikmaður ársins og ungi leikmaður ársins af leikmönnum. Já. Og það eru bara 2 aðrir sem hafa fengið þessi verðlaun á sama leiktímabili og það var Andy Gray sjálfur 1970 eitthvað og svo Ronaldo fyrir nokkuð árum síðan og svo Gareth Bale núna í ár og svo var Gareth Bale líka kosin leikmaður ársins af blaðamönnum í gær. Já. Þannig að ég vil bara benda á það sem svona ákveðin stuðningsmaður hans og hans liðs að það hlýtur að vera allir atvinnumenn í Englandi og allir blaðamenn í Englandi séu fávitar ef hann er ekki besti leikmaðurinn í ár. Þannig að getum haft það á hreinu. Eru menn búin að vera að bauna á þetta varandi Suárez og Van Persie eða eitthvað slíkt? Ég er nefnilega ekkert fylgst með þessu sko. Nei, það er náttúrulega búin að vera svona ákveðin fylking sem er búin að raða sér á baku Suárez og náttúrulega góð rauk fyrir því að hann sé búin að vera besti leikmaðurinn í ár enda markahæstur og búin að leggja upp mjög mikið af mörkum og búin að standa sér frábærlega en hann náttúrulega gerði út sig með þessu atviki daginn sem ég ætlum ekki að fara nánar út í. Já, það er náttúrulega bara sjálfsmark og Van Persie datt í smá slömp hana. Já. Á þeim tíma sem að leikmenn eru einmitt að greiða atkvæði. Ég er ekki að segja að Bale sé endilega búin að standa sér betur en Van Persie. Van Persie búin að vinna titilinn
og búinn að skora fleiri mörk og búinn að vera alveg jafn verðmætari ef ekki verðmætari fyrir sitt lið. Já, já. En þetta er skoðun blaðamanna og leikmanna og ég held að menn get ekkit rifið sem það eitt meira. Það er bara þannig. Já, það er bara þannig. Heyrðu, tökum minnumst örstutt á það að New York Jets létu guðsmanninn Tim Tebow róa. Já. Komið tíma á það. Það er rosalegt. Þetta er náttúrulega bara sirkus. Það er fínt fyrir þá að náttúrulega, það gengur ekki upp að vera með Tebow á bekknum. Það er bara þannig. Þetta er eins og að vera með hann er svona, þú veist, ég veit ekki hvernig hann líkja honum við, kannski Beckham NFL, þú veist, nema það að hann er lélegri en Beckham að meðaltali, miðað við aðra leikmenn, þú veist, eins og Beckham er miðað við knattspyrnuleikmenn. Og það að vera með Beckham og bekknum væri kannski, þú veist, allt í lagi vegna þess að hann er gamall og allt það, en ef þú ert með Tebow fyrir utan liðið, lætur hann ekki byrja, þá ertu að biðja bara media disaster, þú veist, það er bara þvílík pressa og ef sérstaklega liðinu fyrir ganga illa, svo gerist fyrir Jetsi fyrir það, þú veist, þeir gátt ekki neitt og settu hann inn í eitthvað, þú veist, einhver 5 play leik eða eitthvað og stilt honum upp sem receiver og sem tight end og receiver og sem sagt gekk ekki upp fyrir þá og þeir gáti ekki gert þetta aftur, það er bara þannig, það er annarkvort þá að láta hann byrja eða láta spila meira eða bara sleppa þessu og þeir slepptu þessu, ákváðu það og hann er vist ennþá að leta þessari liði, hef ég heyrt. Já. Það er svona á gráu svæði hvort hann geti byrjað, þú veist, í NFL. Hann er það lélegur kastari með við hina, en hann er samt með svona aðra þætti sem að þeir hafa ekki, getur hlaupið og svona, þú veist. Nákvæmlega, hann er með hennan X-faktor. Hann er með hennan X-faktor. Sem að, veist, það er þetta sem er ekki hægt að benda á, en mínum augum, og ég er nú sjaldan kallaður einhver mega sérfræðingur um NFL-deildina, en í mínum augum er hann bara einfalda ekki nógu góður fyrir deildina, og ég held að sé mjög margir sem eru sammála mér. Og það er búið að sanna sig, Jets reyndu að nota hann í þessu svona takmarkaða hlutverki, þú veist, að stilla hann upp hér, stilla hann upp þar, gefa hann eitthvað 5-10 play-leik og það bara gekk alls ekki upp. Náttúrulega gekk alls ekki upp hjá Jets, Jets er náttúrulega eitt verstarekna íþróttafélagi í heimi. en það er spurning, veist, tekur einhver séns á honum? Ég veit það ekki, ég stór efast um það, veist, ef það verður, þá verður það seint, það verður kannski rétt fyrir treiningkamp eða eitthvað. Já. Vegna þess að lið, kannski, það er ekki eitthvað lið sem er búið að ganga illa sem er ekkert með solid quarterback sem kannski tekur hann inn bara til að setja smá pressu á starterinn sinn, maður veit það ekki. Jacksonville, það er allt endalaust talað um Jacksonville í þessu samhengi og ég held að það er annarkvort það eða bara Tebow er að fara í arínadeildina eða eitthvað, eða fara að vera kristni boði í Asíu, ég meina það. Það er bara svo leiðilegt að ef hann fer, þá fer sirkusin úr bænum, sko. Þá er þetta bara venjuleg deild aftur, sko. Og þetta er náttúrulega þetta er stærsta deild í heimi, þannig lagað. Já. Koncept og Tebow er bara 5% af umfjöllunni, sko. Þannig að það er rosalega mikið. Hann kemur púlsinum á stað, það er ekkert að neita því og en það verður gaman að sjá hvað gerist. Ég veit ekki hvað gerist í þessu Tebow dæmi, sko. Þetta er náttúrulega alltaf fáránlegt, sko, og annað varandi NFL svo á miðinni mann það fyrsti New York Jets völdu sem sagt leikstjórnanda í þessu nýlega vali að nafni Geno Smith sem að margir ég veit ekkert um Geno Smith og ég fylgdist bara með þessu lauslega en margir töldu Geno Smith vera þann quarterback sem færi mjög snemma í nýlega valinu og hann fór ekkert fyrir í annar umferð þegar Jets völdu hann fyrir ekki að snemma hann í annar umferðinni og semst í kjölfar nýlaðavarsins þá rekur þessi Geno Smith umboðsmanninn sinn og gefur þá ástæðu að hann hafi fallið svona langt niður í nýlaðavalinu og hann semst vildi vera valinn fyrr til að fá betri samning og hann rekur umboðsmanninn sinn í kjölfarið það var droppanir í aðrum þeim sem er alltaf bara fáránlegt við erum að tala um 21-22 ára gamlan íþróttamann nýkominn úr háskóla og hann er að reka einhvern umboðsmann sem hann er nýbúinn að ráða af því að hann fær sko samning sem er einhverjum $1 million larri en hann hefði fengið. Þetta er svo fáránlegt að
það fára alltaf ég sé að tala það, en þetta lýsir svo mikið ruglunu í kringum nýliðavalið og í kringum samningamál í NFL oft á tíðum. Já, alveg fráleitt, sko. Bara, þegar ég las þessa fréttu, bara, hann rak umboðsmanni sín. Já. Við hverju bú, þetta lýsir bara mjög vel við hverju þessir menn eru að búast sem að eru að fara inn í deildina í gegnum nýliðavalið. Þeir halda bara að þeir sé að fara að fá okkur red carpet treatment og $milljónir í vasan og ég veit ekki hvað, sko, þetta alveg magnað. Já, með þroska ávið, sko, já, hann gæti ekki unnið í Walmart. Hann ekki þroskaður í það, sko. Valla. Það segir alltaf þarf nýliðavalið að leikmennirnir eru látnir taka svo kallar Wonderlic próf sem eru raun og veru mat á gáfum þeirra. Og ég meina þú myndir aldrei sjá í knattspyrnu að nokkurt lið myndi láta viðkomandi leikmann sem það íhuga að sæna, til að taka fyrir mig greindavísitölupróf, sjá hvort sé í lagi með því. Já, og sjá hvort það sé kveikt þannig uppi. Já, það er lítið magnað. Sem það ekki, þú veist. Nei. Orðsins fyllstu. Það er bara þannig. Það er þannig. En það er vert að minnast líka á eitt viðbót, vert að minnast á það að Rafael Benítez, hinn miklu meistari, hefur komið Chelsea í úrslitaleikin í Europa League. Hvað segirðu? Ég segi það er vert að minnast á það að Benítez, vinur okkar í Chelsea, er búinn að koma þeim í úrslitaleikin í Europa League. þar sem þeir mæta Benfica. Já. Og ég held að Chelsea vinni þann leik og geri það sem ég hef búin að segja svolítið lengi. Ég reynda veit ekki hvort ég hef sagt það í þættinum eða ekki, en ég hef búin að segja það lengi að Benítez vinnur bikar með Chelsea. Þrátt fyrir allt hatrið og já, það getur vel verið. Það er náttúrulega Benfica er náttúrulega ágætis lið, þannig að þetta verður sorgleikur og en hann verður rekinn eftir seasonið, það er á hreinu. Já, hann er búinn að segja það, hann segi, ég hafði ekki áhyggjur af mér, ég verð farinn. Já, ok. Já, hann sagði það eftir að hann sprakk í loft upp á blaðamannafundinum ekkert tímann í mars. Þannig að það verður forvitnilegt að sjá hvað gerist á Chelsea. Allir Chelsea aðdáendur virðast vera búin að ákveða það að Mourinho sé bara að taka við, að það sé allt klárt, bara Mourinho er að taka við og Radamel Falcao er keyptur frá Atletico Madrid. Þetta er svona fólk sem lifir í svona fantasy heimi og skilur ekki alveg raunveruleikann, finnst mér. Já, ég veit ekki, ég vona að hann fari nú ekki til Chelsea, þannig að þá nenni ég ekki ég veit ekki, það er kannski svo sem allt í lagi. Já. Nei, en ég held að þetta sé bara ekkert jafn einfalt og fólk er að láta þetta lítið út fyrir að vera. Það er ekkert sjálfsagður hlutur að hann bara hætti hjá Madrid eða verið rekinn og skrifið síðan bara undir hjá Chelsea og allt sé bara í lagi. Ég meina, menn eru fljótur að gleyma því af hverju hann fór frá Chelsea. Já. Og menn eru fljótur að gleyma því að hann er ennþá samningsbundinn Real Madrid. Það er ekki eins og samningurinn hann sé að renna út í sumar. Já. Það er, ég hef enga trú á einhverjum kraftaverkum varandi Mourinho sem sagt vegna þess að hann er búinn að eldast náttúrulega eins og allir á jörðinni síðan síðast og svo hann er og leið hann er búinn að vera aðeins að lækka hans rostin í honum sko. Já. En hann er samt þú veist svona, það er hrogg í honum, það er einhver hrogg í honum og hann er að reyna að vera humble, hef ég tekið eftir í viðtölum og talar hvað hinn eru frábærir og allt það og hann er svona ekki að síður ekki upp úr eins og oft og gerði en mér finnst hann er ómikið drama í kringum hann, finnst mér ég veit ekki hvort að það gengi þá aftur upp hjá Chelsea sko. Pressan væri það mikil og með City hann núna, hann þurfti ekki að díla við það á sínum tíma. Nei. Og United og þannig að það er, hann alltaf myndi kaupa leikmenn og allt það og styrkja liðið en ég meina það er ekkert gefið að það sé einhver áskrift af titlinum sko, þannig að það er ekki svona áskrift af efstu 3 eða efstu 2 sætum, kannski 3. eða 4. Og það er náttúrulega ósættanlegt fyrir Chelsea. Ef þeir eru að fara að eyða
peningum í Falcao og einhverja kalla, þá bara verða að vera meistarar og Evrópumeistarar. Það er ekkert að fara að gerast. Nei, og það er náttúrulega ekki útsýn með það hvort að þeir nái í meistaradeildina heldur. Það er ekkert heldur gefið, sko. Þannig að það gæti ýmislegt gerst á síðustu vikum leiktímabilsins, en er eitthvað meira sem liggur á að taka fyrir? Já, það er eitt mál sem fer alveg gríðarlega í taugarnar á mér. Það er sem sagt ég tók eftir þessu í vikunni þegar Dortmund voru að spila við Real. Það gerist oft, nokkur sem í þessum leik alltaf, og þetta gerist oft í boltanum. Hvernig það þarf að fara að gera eitthvað í þessum reglum varðandi það þegar þú brýtur af þér og svo pikkar boltanum í burtu eða labba með hann eitthvað og boltin er farin af brotstað og þá mega, þá má liðið sem var brotið á ekki taka aukaspyrnuna þar, út af því að þá er boltinn komin af staðnum, þá er verið að leyfa það að tefja. Já. Að koma á þessu framfæri. Það er óþolandi, vegna þess að þetta eru svona þegar boltinn skýst í burtu af sköflunum á manninu sem þetta er kannski ekki, þú ert ekki neglunum upp í stúku til að tefja, heldur ertu bara svona aðeins að trítla með hann í burtu eða heldur á honum og lengi, svo lætur hann niður og þá tekur liðið við honum og spilar strax úr þessu þar sem hann lætur boltan niður, svo sem hann braut. Og þá bara flautað og þetta er fara aftur með boltan þangað sem að brotið var. Þetta eru bara einhverja 30 sekúndur eða eitthvað sem að fara í þetta bull og þá er hitt liðið sem að braut búið að stilla upp og þetta er óþolandi. Já. Það er nú að tala um það að liðið sem fara aukaspyrnuna að það er að tapa þessu forskoti sem það hefur. Er það ekki? Já. Að taka aukaspyrnuna strax og notfæra sér það að hinir voru á afturfótunum. Já. Og í því tilfelli sem að sá sem að brýtur viljandi tekur boltan í burtu af staðnum eða hann er fyrir eða hvernig sem það er. Hann hefur áhrif á það að boltinn sé ekki óáreittur eða sé á staðnum þar sem hann átt að vera og þeir hagnast á því augljóslega. Það gerðu ég held að bæði liðin hafi gert í þessu leikir, ekkert að bauna á neitt sérstætt lið en þetta er dirty, það er hægt að gera þetta, það er hægt að bara gera þetta allan leikin og það er ekkert gert í þessu, þú bara einhvern veginn svona leikur þeir að þvælast fyrir boltanum og sumir dómar að taka á þessu og aðrir ekki og Howard Webb tekur ekki á þessu, þetta gerist mjög oft í Englandi. Já. Og þetta er óþolandi, þetta er bara dirty og óeðlilegt. Nákvæmlega. Þetta er nánast eins og framhjáhald þannig að sem tölum. Þannig að Hummels fílar þetta ekki. Já, heyrðu, þá held ég að við bara köllum þetta þátt í bili. Yes, þetta var spennandi þáttur og við skulum ræða NBA næst þegar það er komið lengra og hvernig staðan lítur út varandi úrslitaleikinn. Já, vegna þess að spennan er að byggjast upp hérna. Nákvæmlega, þú verður með það sem að þú sagði frá þessum þætti þá fer ekki milli mála að þú ert með fingurinn á púlsinum í Þýskalandi þannig að þú hefur fingurinn áfram bara þéttingsfast á púlsinum í þessum málum. Já, reyna að ná einhverjum viðtölum líka. Já, það væri kærkomið. Þá þökkum við fyrir í bili. Sjáumst síðar.